Helo, siwmai. Llongyfarchiadau bawb a wnaeth trefnu rhaglen ddifyr o weithgareddau ar gyfer y flwyddyn 2019 ac 20. Dyma rhai sydd wedi dod i'r brig. Yn gyntaf, mae Cangen Ffynnon Groes, Sir Benfro. Yn ail, Cangen Bro Cyfeiliog, Rhanbarth Maldwyn Powys. Ac yn trydydd, Clwb Gwawr Glannau Teifi, Rhanbarth Ceredigion. Llongyfarchiadau i chi gyd a daliwch ati. Foel!